Hkriꞈ yaˇ ce le ka le k'oˆ ve caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ lawn awˬ lawn teˇ maˬ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve oˇ teˇ maˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, bon yaˇ hpehꞈ ve mehˆ, lawˇ keˍ yaˇ heuˆ hpehꞈ laˇ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw lawˇ keˍ yaˇ heuˆ hpehꞈ laˇ. Maˇ heˆ leh k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ nyi ve k'aw lo, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve mehˆ, bon yaˇ maˇ heˆ ve chaw heuˆ hpehꞈ leh maˇ heuˆ cawˇ ve ceh laˇ. Nyi ceuˬ g'a na g'a ve mehˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw chi lawˇ keˍ yaˇ heuˆ ve chi venˇbaˆ laˇ. Maˇ heˆ k'o venˇbaˆ maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ chi maˇ heuˆ cawˇ ve ceh. Oˇ hk'e laˇ. Awˬ lawn chi caˉ daꞈ ve g'a kaˇ ve maˇ jaˇ leh laiˉ ceuˬ awˬ lawn cawˬ ve, chi beuꞈ mawˬ chehˇ ve laiˉ g'aˇ k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma a k'aw lawˉ heuˆ k'ai ve mehˬ. Bon yaˇ maˇ hpehꞈ chi htaˇ heuˆ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ te ve hk'aw lo bon hkawˇ g'a kaˇ leh, awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ chi G'uiˬsha teˇ g'aˇ yonˍ la ve kaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ te leh nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha yonˍ la ve kaꞈ cawˬ ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ na nyi chehˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui mehˆ bon yaˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ meh Liꞈ hpu hk'aw nyi ve k'o, ngaˬ hui meh lawˇ keˍ yaˇ heuˆ vaꞈ ve chi meh heuˆ hpehꞈ ve maˇ heuˆ hpehꞈ ve laˇ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, heuˆ lehˬ heuˆ hpehꞈ a, yaꞈ hk'aˇ maˇ heuˆ cawˇ ve ceh laˇ. Hk'aˬ teˇ maˬ dawˇ le. Heuˆ hpehꞈ ve laˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heuˆ cawˇ ve ceh laˇ. Maˇ heˆ leh k'o heuˆ leh k'o yaꞈ ve laˇ. Maˇ heˆ leh k'o maˇ heuˆ cawˇ, yaꞈ hk'aˇ heuˆ lehˬ heuˆ hpehꞈ laˇ. Yaꞈ teˇ k'o maˇ yaꞈ maˇ heuˆ cawˇ. Awˬ lawn chi a na nyi tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve mehˬ. Chi pa taw hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ chi heuˆ daꞈ ve k'o htaˇ Hkriꞈ yaˇ le, Liꞈ hpu hk'aw maˍ ve k'aw lawˉ tehꞈ a shaˍ. Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e te maˍ ve chi na g'a k'o, aˬ meh teˇ hkui na nyi laˇ ve hk'awꞈ pehˍ chi beuꞈ hk'awꞈ ve laiˉ ceuˬ dawˇ a sheˍ le, leh lawˇ a sheˍ, leh chaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ mehˬ. Na nyi chehˇ ve nyiˇ hkawˇ cawˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve meh, maˇ yuˬ ve chaw aꞈ heuˆ ve chi yaꞈ ve laˇ, maˇ yaꞈ ve laˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ hpaˍ, maˇ yuˬ ve chaw aꞈ heuˆ ve chi maˇ yaꞈ, yaꞈ hk'aˇ maˇ heuˆ cawˇ ve ceh laˇ. Teˇ maˬ na nyi leh le teˇ geh hk'awꞈ laˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi aꞈ nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ lawn lonˉ uiˍ jaˇ ve hpehꞈ leh, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ na maˇ g'a ve, saˍ laꞈ maˍ ve chaw kaꞈ maˍ maˇ g'a, saˍ laꞈ kaꞈ huˉ yiˍ maˇ g'a leh, ceuˇ caˬ awˬ yanˇ hk'aˆ yaˇ kaꞈ chi hk'e te chehˇ ve maˇ jaˇ. Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve shu chaw aꞈ heuˆ ve, kanˉ te k'ai k'o shu chaw aꞈ heuˆ k'ai ve, shu chaw chi maˇ awˬ ve paˉ maˇ cawˬ ve chaw, shu chaw aꞈ bon yaˇ heuˆ k'o ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ yuˬ ve chaw aꞈ heuˆ leh oˇ hk'e te ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le, chi hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ le. Yaꞈ ve leh oˇ hk'e ve chaw aꞈ maˇ heˆ leh k'o chi maˇ te cawˇ leh hk'e te k'ai ve laˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le, Liꞈ hpu hk'aw nyi laˇ sheˍ. Awˬ lawn chi aꞈ nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ nyi k'o, yehˬ k'a ca hk'aˇ kaꞈ maˍ laˇ ve mehˬ. Yehˬ k'a cawˬ ve hk'aw lo maˇ k'oˆ, haꞈ shaˉ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ ve mehˬ. Chi pa taw, Liꞈ hpu hk'aw a yeˆ uiˍ jaˇ ve chi yehˬ k'a awˬ lawn teˇ maˬ kaꞈ a yeˆ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ hui leh chi teˇ maˬ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ ve pa taw, awˬ lawn chi teˇ maˬ pa haˉ cawˬ jaˇ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ pa haˉ peh jaˇ ve mehˬ. Shu chaw aꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'o, heuˆ hpehꞈ ve teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ a mehˬ Liꞈ hpu hk'aw lo. K'ai na mehˬ. Shu buiˇ shaˉ naˆ chaw aꞈ heuˆ hpehꞈ ve k'oˆ laˇ Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw lo. Taˇ heuˆ, taˇ heuˆ k'oˆ ve oˇ teˇ maˬ meh yaꞈ ve laˇ heuˆ k'o. Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw lo k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le. Taˇ heuˆ, taˇ heuˆ. Yaꞈ ve leh oˇ ve meh, maˇ heˆ leh heuˆ hpehꞈ ve leh maˇ heuˆ cawˇ ve ceh laˇ. Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ g'a yaˇ ve mehˬ, nawˬ hui yehˇ maˇ hpehꞈ, nawˬ hui hpehꞈ la ve aꞈ. Yaꞈ sheh k'oˆ chehˇ ve hpehꞈ ve maˇ cawˇ ve ceh k'oˆ le. Liꞈ hpu k'oˆ ve taˇ heuˆ k'oˆ ve, chi k'oˆ gaˇ ve yaꞈ ve laˇ heuˆ k'o. Yaꞈ ve mehˬ. Maˇ yonˍ ve chaw aꞈ heuˆ ve chi yaꞈ ve mehˬ. Hk'a dehꞈ hteˇ k'oˆ k'o le, chi pa taw awˬ hk'aˇ chi g'a nyi ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu hk'aw nyi a sheˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ ve, Yaꞈ hk'aˇ, heuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, baˬ hk'aˇ maˇ g'a ca mehˍ. Yonˍ maˇ yonˍ ve kaꞈ, g'a shaˉ laiˉ g'a hkanˍ ve, teˇ maˬ k'oˆ a ve mehˍ Liꞈ hpu hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw ca heuˆ ve chi, Yuˇdaꞈ chaw hui k'o nyi a taˍ sheˍ, taˇ heuˆ k'oˆ ve pa taw, te yaꞈ ve pa taw baˬ tcuh ve awˬ leh meuˇ htaˇ hk'e te ve. Awˬ lawn nyi a taˍ sheˍ, oˇ Neˍhaˍmiˆ Laˇviˆ ca k'awꞈ la ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ 450 hk'awꞈ hk'e htaˇ yoˬ. Bon yehˬ kaꞈ bon kaꞈ lawˬ maˇ g'a. Bon yehˬ hk'aw taˇ tuˬ kaꞈ maˇ taˇ. Bon yehˬ hk'aw bon yehˬ maˇ daꞈ ceh maˇ heˆ, chaw kaꞈ maˇ laˬ leh chaw cawˬ ve kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ. Awˬ lawn lonˉ teˇ ceuˬ lonˉ g'a mawˬ hk'aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi oˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu chaw heuˆ k'ai leh maˇ jaˇ awˬ lawn oˇ hk'e te law. Leh yaˇ teˇ hpaˍ nyi a taˍ sheˍ, ngaˬ laˇ yaˇ k'a shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hkawˇ kaꞈ na maˇ g'a-o ve law chi teˇ hkui. Shu chaw maˇ yuˬ ve heuˆ ve hk'aw lo shu hkawˇ k'awꞈ shiˍ k'ai leh yawˇ hkawˇ kaꞈ na maˇ g'a. Oˇ hk'e te chehˇ a laˇ ve law. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw k'o, taˇ heuˆ k'oˆ ve pa taw nyi yuˬ baˬ tcuh ve yoˬ. Na jaˇ ve mehˍ chi teˇ maˬ te ve Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo. Chi awˬ lawn chi Liꞈ hpu awˬ shuˉ hk'aw lo k'awꞈ te laˇ ve chi kaꞈ dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ tiˉ yehˇ ve mehˍ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw maˇ heˆ k'o maˇ yuˬ ve chaw chi heuˆ tuˬ awˬ g'aˇ cehˇ kaꞈ maˇ piˇ mehˍ. Liꞈ hpu awˬ shuˉ hk'aw hk'a shuˍ yoˬ mehˍ, maˇ ca yaꞈ mehˍ chi nawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, heuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ yuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha g'a kaˇ leh yuˬ la tuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ hk'e k'o kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve hk'a leh a shaˉ yehˬ k'a chi taˇ baˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aw lawˉ teˇ pawˆ maˇ yuˬ ve chaw heuˆ tuˬ awˬ g'aˇ cehˇ kaꞈ maˇ piˇ a ve mehˍ chi. Taˇ heuˆ k'oˆ ve chi le. Chi pa taw, yehˬ k'a ca ve awˬ hk'aˇ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o k'oˆ a ve hk'a dehꞈ g'a mawˬ leh, yehˬ k'a a shaˉ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ ve g'a mawˬ ve. Awˬ lawn chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ ca leh le, ce le ka le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi yehˬ k'a ca ve hpawˇ meh, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw Hkriꞈ yaˇ ceh g'a heuˆ cawˇ ve, maˇ heˆ leh k'o, awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ heuˆ hpehꞈ ve laˇ. Teˇ maˬ kaꞈ g'a dawˇ g'a leh g'a shiˍ ve mehˍ. Leuˉ ve k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve te ve awˬ hk'aˇ kaꞈ g'a na g'a ve. Laˇ hoꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ shaˉ leh k'o, bon yehˬ kaꞈ maˇ toˆ tcuh ve maˇ heˆ laˇ. Pui daꞈ laˇ. Yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ a shaꞈ hk'a dehꞈ shaˉ leh te k'o, bon yehˬ hk'aw laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ ve leh maˇ haꞈ shaˉ leh, maˇ hui shehˍ htaˇ kaꞈ teˇ geh chehˇ k'o, oˇ aˉ k'aꞈ te piˇ ve. Chi nyiˇ ceuˬ te ve meh, awˬ tehˬ awˬ na k'o, teˇ geh chehˇ-oˬ ve teˇ ceh leh teˇ geh maˇ chehˇ maˇ zuhꞈ htaˇ teˇ ceh meh, hk'aˬ hk'e te pui daꞈ le. Chi meh ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ceh te ve laˇ. Maˇ heˆ leh G'uiˬsha awˬ hk'aˇ laˇ chi a, laˇ yaˇ te ve hk'awꞈ hpehꞈ ve. Teˇ geh maˇ chehˇ maˇ zuhꞈ sheˍ ve awˬ ceh k'o, oˇ bon yehˬ hk'aw laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ ve. Teˇ geh chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, aˉ k'aꞈ toˆ piˇ ve. Leh saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ yaˇ cawˬ kaꞈ maˇ laˬ tcuh ve hk'e k'o le oˇ k'o, saˍ laꞈ ehˉ teˇ g'uiˬ ceh laꞈ k'awꞈ toˆ tcuh ve aˉ k'aꞈ k'oˆ hk'e te ve. Chi teˇ maˬ meh ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ Laˇ huˍ ve awˬ moˍ te hk'aˇ laˇ maˇ heˆ k'o Liꞈ hpu hk'aˇ laˇ. Saˍ laꞈ meh leh maˇ hk'awꞈ leh aˉ hk'aw saˍ laꞈ ca naꞈ. Viˉ teˇ hpaˍ le awˬ lawn chi teˇ ngaˬ k'oˆ tuˬ le, leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ k'awꞈ toˆ ve maˇ k'oˆ, awˬ ceh ca ve maˇ k'oˆ, awˬ hk'aˇ Liꞈ hpu k'oˆ ve cawˬ ve meh. Chi pa taw awˬ lawn chi g'a na g'a ve hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ k'oˆ, piˇ cawˇ laˇ maˇ piˇ cawˇ laˇ, yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi yaˇ hu ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ maˇ k'oˆ, chi kaꞈ g'a nyi leh g'a gu ve meh. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ awˬ miˇ heuˆ ve 21 hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ. Chi htaˇ oˉ k'oˍ mvuh ciˉ cawˬ lo htaˇ le, 21 hk'awꞈ, 2002 hk'awꞈ htaˇ, awˬ miˇ heuˆ ve te leh, yaˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, teˇ ceuˬ dawˇ nyi htaˇ, chi beuꞈ awˬ shinˉ g'a caˇ maˇ ve maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'a paw, ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ maˇ k'oˆ le, awˬ shinˉ g'a maˇ jaˇ. Leh teˇ ceuˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve, G'uiˬsha kanˉ te ve maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ ca maˇ k'oˆ, chi hk'e g'a ve chi yehˬ k'a pa taw ve, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ pa taw maˇ heˆ mehˍ. Oˇ laiˉ g'aˇ shu daꞈ leh ga laˇ ve maˇ heˆ mehˍ, maˇ cawˬ mehˍ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, ngaˬ miˇ ma mawˬ daꞈ htaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yeˬ leh haꞈ shaˉ leh hk'e te haꞈ yuˬ ve mehˍ. Leh chi beuꞈ awˬ shinˉ g'a maˇ jaˇ. Leh chi pa taw yehˬ k'a awˬ lawn k'oˆ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve laˇ awˬ yanˇ hk'aw kaꞈ le. Leh 21 hk'awꞈ gaˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ shinˉ hk'awꞈ ma g'a caˇ ve chi kaꞈ, yehˬ k'a caˉ daꞈ ve chi nyi htaˇ Liꞈ hpu hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh le, g'a mawˬ ve htaꞈ teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Ngaˬ na nyi hkawˇ te ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hui meh maˇ yonˍ ve chaw aꞈ maˇ heuˆ hpehꞈ ve awˬ k'oˆ kaꞈ maˇ heuˆ cawˇ nyiˇ ceuˬ kaꞈ yehˇ mehˍ. Heuˆ k'o yaꞈ ve kaꞈ hpehꞈ leh, maˇ kaꞈ maˇ heuˆ cawˇ tehꞈ tehꞈ ve mehˍ. Te g'a shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ heuˆ awˬ k'o haꞈ shaˉ mehˍ, baˬ maˇ k'oˆ yaꞈ nyi. Maˇ g'a kaˇ leh awˬ lawn chi na maˇ g'a leh heuˆ k'ai maˇ k'o, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hk'e te te yaꞈ k'ai ve awˬ g'aˇ nuˇ ve hk'aw lo heuˆ k'ai k'o, heuˆ k'ai leh heuˆ k'ai, haꞈ shaˉ leh G'uiˬsha hk'aw k'awꞈ la ve g'a cuˇ caˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ k'o lehˬ, maˇ yonˍ ve chaw aꞈ maˇ heuˆ hpehꞈ, maˇ heuˆ cawˇ. Chi teˇ maˬ le nyi a taꞈ sheˍ awˬ lawn chi teˇ geh yehˇ ve hk'aw lo, yehˬ k'a ve tcuhˉ kuiˬ g'a na g'a ve k'oˆ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw neˇ ngaˬ hui heuˆ daꞈ ve awˬ lawn chi nyi sheˍ. Chi teˇ maˬ na g'a k'o, ngaˬ hui a shu heuˆ cawˇ maˇ heuˆ cawˇ ve kaꞈ cawˇ tiˉ na g'a tuˬ ve g'a mawˬ ve mehˍ. A k'aw lawˉ teˇ maˬ ngaˬ shehˆ law chi shehˆ k'oˆ leh le awˬ hk'aˇ chi na nyi teˇ na uˉ te tuˬ yoˬ. Yehˬ k'a ca ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ ve a chi ca nyi k'o, Liꞈ hpu hk'aw ca k'oˆ k'o shehˆ ceuˬ awˬ hk'aˇ lo chi daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ nawˬ awˬ hpawˇ miˇ heuˆ htaˇ kaꞈ chi maˍ cawˇ ve. A k'aw lawˉ teˇ maˬ awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, nyiˇ g'aˇ chi caˉ daꞈ ve mehˍ. Hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ chi nyiˇ g'aˇ caˉ daꞈ hawˍ daꞈ ve k'oˆ gaˇ ve, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ k'aw lawˉ teˇ maˬ a shu g'a caˉ daꞈ le. G'uiˬsha nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ a loˍ ca ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha shiˍ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ maˬ caˉ daꞈ g'a ve mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo chi mawˬ daꞈ htaˇ kaꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ ve Liꞈ hpu hk'aw dawˇ nyi htaˇ leh, teˇ shiˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ la ve chi k'oˆ k'o chi nyi le caˉ daꞈ ve hawˍ daꞈ ve k'oˆ leh chi k'oˆ gaˇ ve Htaiˇ kaˇ k'o ผูกพัน k'oˆ ve le chi chi awˬ to ceh caˉ daꞈ ve maˇ, yaꞈ hk'aˇ yonˍ hk'aˇ nyi ma awˬ to hk'a peu-eˬ kaꞈ caˉ daꞈ ve. Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o chi hk'e te caˉ daꞈ g'a ve chi ngaˬ hui a k'oˆ laˇ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui a k'aw lawˇ kaꞈ caˉ daꞈ ve mehˍ. Nyi ma awˬ to co ha chi caˉ daꞈ g'a ve chi G'uiˬsha leh naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ yonˍ ve chaw a k'oˆ nawˬ hpawˇ nawˬ miˇ a k'oˆ mehˍ. Hk'e maˇ yonˍ ve chaw hk'aˬ hk'e caˉ g'a ve chi nawˬ Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ hteˇ k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ ve chi chaw ca heuˆ ve nawˬ laiˉ g'aˇ na maˇ g'a. Hpehꞈ ve maˇ cawˇ ve ceh maˇ hawˍ ve ceh awˬ suhˉ nyi suh la ve chi beuꞈ g'a caˇ chehˇ maˇ daꞈ ve teˇ teˇ maˇ hpehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ k'o le. Awˬ lawn k'o heuˆ daꞈ ve chi caˉ daꞈ hawˍ daꞈ ve chi teˇ maˬ caˉ daꞈ ve chi hk'aˬ le, yonˍ hpawˇ kaꞈ caˉ daꞈ ve, nyi ma awˬ to kaꞈ caˉ daꞈ leh nyi te awˬ shiˍ awˬ shaˍ kaꞈ caˉ daꞈ ve k'oˆ ve mehˍ. Heuˆ daꞈ awˬ hpawˇ maˇ chi laiˉ g'aˇ ngaˬ shiˍ ve nawˬ hui leh jaˇ awˬ chi beuꞈ nawˬ yaˇ maˇ heˆ chi taˇ k'awꞈ ca dawˇ law mehˍ. Peuˬ a ve, chi awˬ shiˍ k'awꞈ peuˬ hpawˇ chehˇ ve laiˉ g'aˇ chaw mawˇ bvuhˬ maˇ g'a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ g'aꞈ shaˉ ve chi beuꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve chi le nyi a taˇ sheˍ. Hk'e te leh G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ shuˍ te leh chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ ve, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ hpanˍ ve. Oˇ hk'e peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e Liꞈ hpu k'oˆ ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Chaw yaˇ lehˬ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve maˇ daꞈ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ ca piˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ hpawˇ maˇ mawˬ ve chi a shu ciˇ a ve le, a shu kaˇ ve le. G'uiˬsha te a ve mehˍ. Cawˬ ve laˇ yaˇ kaꞈ awˬ hpawˇ maˇ leuˆ htaˇ k'o a ciˉ dawˇ mawˬ G'uiˬsha hk'aˬ teˇ g'aˇ piˇ laˇ ve a ciˉ chaꞈ nyi sheˍ mehˍ, awˬ hk'aˇ maˇ mawˬ k'o taˇ k'e. Maˇ cawˇ k'o haˍ jaˇ ve mehˍ. Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ nyi G'uiˬsha lo awˬ tehˬ awˬ na awˬ hpawˇ maˇ chi piˇ ve kaꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ leuˆ heuˆ ve chi kaꞈ maˇ heˆ mehˍ. Chi g'a dawˇ g'a ve chi pa taw, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hk'aw chehˇ laˇ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw yoˬ. Awˬ hpawˇ maˇ ca kuiˬ awˬ ti daꞈ jaˇ ve chi bon yehˬ hk'aw mehˍ. Oˇ Laˇ hoꞈ oˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ kuiˬ awˬ hpawˇ maˇ ca kuiˬ maˇ heˆ mehˍ. Oˇ pawˇ baˬ hpawˇ ca kuiˬ maˇ heˆ, awˬ hpawˇ maˇ ca k'o yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ hk'aw yoˬ daꞈ jaˇ ve. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ choˬ kaꞈ nawˬ a chi teˇ bon yehˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ maˇ k'o, oˇ teˇ bon yehˬ yaˇ miˇ maˇ k'o, nyiˇ kaꞈ nyiˇ kaꞈ g'a mawˬ daꞈ ve teˇ maˬ g'a te ve. Bon yehˬ hk'aw mawˬ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ mehˍ nawˬ heuˆ cawˇ ve chaw. Bon yehˬ awˬ baˬ hpawˇ mawˬ ve maˇ heˆ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. G'uiˬsha yehˇ ve G'uiˬsha yaˇ. Yawˇ lehˬ nyi kuˇ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve Aˍdanˍ Iˉvaꞈ te k'o leh zuhꞈ htaꞈ nawˉ yawˇ oˇ ve nyi kuˇ yuˬ tawˆ leh Iˉvaꞈ htaꞈ hpanˍ ve k'oˆ gaˇ ve Liꞈ hpu hk'aw lo. Oˇ htaˇ hawˉ hk'aˆ k'oˆ ve, Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ muꞈ ku hk'aw lo awˬ muꞈ ku, ngaˬ ve awˬ shaˍ hk'aw lo awˬ shaˍ, chi ve htaꞈ yaˇ miˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ htaꞈ hawˉ hk'aˆ awˬ lawn awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ la taˍ ve chi Iˉvaꞈ k'oˆ ve le. Tawˇ hkawˇ chi ca nyi k'o, ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ lonˉ ca k'o, G'uiˬsha chi nyi a taꞈ sheˍ, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ awˬ hpawˇ maˇ hpehꞈ daꞈ tuˬ ceh, caˉ daꞈ tuˬ ceh hk'a dehꞈ k'o, G'uiˬsha yawˇ te yawˇ gu a ve awˬ hk'aˇ leh yawˇ yuˬ ceh piˇ ve awˬ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve le. Chi pa taw, hawˉ hk'aˆ lehˬ yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˆ daꞈ taˉ leh yaˇ miˇ geh le caˉ daꞈ ve awˬ lawn k'oˆ a ve Liꞈ hpu hk'aw lo, chi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ lawn k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ awˬ lawn chi htaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Chi pa taw yawˇ huiˉ maˬ teˇ geh chehˇ ve hk'aw lo nyiˇ g'aˇ kaꞈ teˇ shiˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw chi lehˬ, caˉ daꞈ hawˍ daꞈ ve a yeˆ uiˍ jaˇ ve pehˉ daꞈ k'aˉ daꞈ ve hk'a dehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve chi teˇ maˬ awˬ hpawˇ ma mehˍ. Chi pa taw chaw yaˇ nyi taˍ sheˍ G'uiˬsha shiˍ ve hk'e awˬ hpawˇ ma hk'a dehꞈ k'o, awˬ viˉ htaꞈ Heˍbrehˇ hkawˇ k'o Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw lo le, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ chi, Aˍdanˍ chi Eˇvaꞈ geh zuhꞈ ve le awˬ hpawˇ ma zuhꞈ k'oˆ ve, oˇ ve k'o tawˇ hkawˇ yehˇ k'o shiˍ ve k'oˆ ve mehˍ, shiˍ daꞈ ve. Tawˇ hkawˇ le yada k'oˆ le, Heˍbrehˇ hkawˇ k'o shiˍ daꞈ ve k'oˆ ve chi yehˇ ve. Chi pa taw chi teˇ maˬ tawˇ hkawˇ ca yehˇ k'o caˉ daꞈ hawˍ daꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn mehˍ. Nyi taˍ sheˍ ngaˬ hui na nyi leh k'oˆ chehˇ ve, chi pa taw Hkriꞈ yaˇ hui meh maˇ yonˍ ve chaw hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ hawˍ daꞈ hpehꞈ le. A k'aw lawˉ teˇ maˬ Liꞈ hpu awˬ g'aˇ cehˇ kaꞈ maˇ piˇ leh taˇ te taˇ heuˆ k'oˆ ve yoˬ maˇ yonˍ ve chaw aꞈ. Chi pa taw awˬ lawn chi beuꞈ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve chi fuiˍ maˇ g'a ve maˇ jaˇ. Ceuˉ cawˬ awˬ hk'aw lo hk'aˆ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ nuˇ ve chi yehˬ miˉ hpaw jaˇ ve maˇ heˆ kuiˬ hpawˇ tawˆ ve le, loꞈ ve maˇ jaˇ. Chi pa taw awˬ lawn chi aꞈ nyi htaˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a shiˍ ve mehˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ ve lehˬ hk'aw lo k'oˆ le, teˇ shiˍ teˇ shiˍ teˇ hpehꞈ la ve yaꞈ shu tawˇ hkawˇ yehˇ ve chi yaꞈ shiˍ daꞈ ve k'oˆ ve chi mehˍ, yaꞈ daꞈ ve maˇ heˆ, shiˍ daꞈ ve. Nyiˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ ve teˇ geh awˬ hpawˇ ma te ve chi, Heˍbrehˇ hkawˇ k'o shiˍ daꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ mehˍ, caˉ daꞈ hawˍ daꞈ ve. Chi teˇ maˬ hpehꞈ g'a ve hk'e nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ ve a shiˍ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ a shu le nawˬ lehˬ a shu le k'oˆ leh shiˍ daꞈ beuꞈ k'awꞈ nawˉ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ hawˍ daꞈ g'a ve k'oˆ ve. Chi pa taw heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Caˉ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve. Chi aꞈ nyi k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui shaˍ teꞈ g'a te cawˇ ve, teˇ shiˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ le, awˬ to ceh maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ hpawˇ, te hpawˇ, dawˇ hpawˇ, dawˇ law kuiˬ hpawˇ hk'a peu-eˬ ve k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Hk'e k'o lawˇ kiˍ yaˇ hk'aˬ hk'e te awˬ lawn chi ca shiˍ g'a le nawˬ. Hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ hpehꞈ le. Leh Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o chaw nyiˇ g'aˇ chi le, Hkriꞈ htaꞈ g'a yuˬ ve G'uiˬsha awˬ to g'a taˇ ve yehˬ k'a g'a ca ve hk'awꞈ nawˉ oˇ hk'e te ve mehˍ. Chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ ve chi ngaˬ hui g'a fuiˍ g'a ve yehˬ k'a heuˆ daꞈ ve k'oˆ htaˇ lehˬ, bon yaˇ ceh a hkaw-anˬ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ ve mehˍ. Awˬ baˬ hpawˇ chi awˬ g'aˇ cehˇ kaꞈ maˇ piˇ. Chi g'a shiˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ k'oˆ chehˇ ve chi ceh le ka le k'oˆ la k'o, shu aꞈ heuˆ ve chi maˇ yuˬ ve chaw heuˆ hpehꞈ laˇ maˇ hpehꞈ laˇ, heuˆ cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ. Chi g'a fuiˍ g'a jaˇ ve mehˍ. Maˇ heuˆ hpehꞈ, maˇ heuˆ cawˇ ceh maˇ heˆ, maˇ hpehꞈ ve tehꞈ Liꞈ hpu awˬ g'aˇ ceh k'oˆ a ve. Chi aꞈ nyi ve hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve mehˍ. Yehˬ k'a ca ve chi liꞈ henˇ peuˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ, hpu shi mawˇ jehˬ cawˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha ve aꞈ kehˉ kaꞈ, yehˬ k'a ca ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, a shaꞈ teˇ cawˬ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ceh maˇ k'oˆ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma nawˬ teˇ geh chi teˇ maˬ nawˬ g'a chehˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ shiˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ la ve chi aꞈ g'a haꞈ yuˬ ve pa taw chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve mehˍ. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ chi beuꞈ k'o le, teˇ nyi ve teˇ nyi k'oˆ pa kaꞈ hpehꞈ, teˇ nyi nyiˇ shehˆ maˬ vuiˬ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve shaˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpawˇ ma chi hk'e te maˇ hpehꞈ yaˇ. A shu teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ lawn chi pa cawˬ laˇ teˇ co e chi nawˬ maˇ heˆ chi maˇ ca mehˉ puiˉ ve mehˍ. Ca lo leuˉ leh g'a haꞈ shaˉ sheˍ awˬ lawn chi nawˬ. Chi taw maˇ heˆ heˆ ve chaw nawˬ ca caˉ daꞈ leh hk'a hpehꞈ tuˬ le. Teˇ geh awˬ lawn chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi pa taw naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ le, a shu htaꞈ heuˆ tuˬ le, hk'aˬ htaˇ heuˆ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te leh heuˆ tuˬ le chi kaꞈ g'a na ve mehˍ. A k'aw lawˉ teˇ maˬ, a shu aꞈ ceh ngaˬ hui heuˆ tuˬ le, hk'aˬ htaˇ heuˆ cawˇ le, leh hk'aˬ hk'e te heuˆ cawˇ ve chi kaꞈ g'a ca ve maˇ heˆ maˇ heˆ laˬ. Chi g'a na g'a ve teˇ g'aˇ le, chaw kaꞈ chehˇ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ awˬ hpawˇ ma maˇ cawˬ sheˍ chaw cawˬ laˇ. Aˉ hk'aw chehˇ ve chaw cawˬ laˇ. Nawˬ teˇ g'aˇ leh awˬ hpawˇ maˇ heuˆ sheˍ ve k'o, a shu htaꞈ heuˆ tuˬ le g'a fuiˍ g'a ve Liꞈ hpu hk'aw g'a tehꞈ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ hk'aˬ htaˇ heuˆ cawˇ le. Chi beuꞈ oˉ k'oˍ naˍ jaˇ ve, ngaˬ kaꞈ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ sheˍ ngaˬ yaˇ miˇ 19 hk'awꞈ gaˬ ve liꞈ henˇ chehˇ ve, aˬ mvuh teˇ hkui maˇ dawˇ vaˇ gaˬ ve tawˆ la ve hkiˉ jaˇ. Awˬ hpawˇ heuˆ gaˇ k'oˆ laˇ k'o liꞈ kaꞈ maˇ henˇ peuˬ peuˬ. Maˇ heˆ laˇ. Leh yaˇ teˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi taˍ sheˍ, awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ ca laˇ k'o, a shu heuˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ leuˆ laˇ k'o, aˬ mvuh teˇ hkui awˬ yanˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ fuiˍ hk'aˬ hk'e kaꞈ ha jaˇ, yaˇ k'awꞈ k'awꞈ cawˬ k'awꞈ la hk'aw k'awꞈ la ve paˆ maˇ heˆ laˇ. Yaˇ taˍ sheˍ chi hk'a dehꞈ maˇ fuiˍ teˇ naꞈ maˇ k'oˆ k'o awˬ lawn kaꞈ maˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw yaˇ nehˬ htaˇ hk'a gaˬ yaˇ htaˇ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ g'a maˍ ve, awˬ pa awˬ e awˬ lawn chi maˇ maˍ jaw chi pa taw awˬ shinˉ maˇ g'a caˇ daꞈ ve, bon yehˬ hk'aw lo maˇ maˍ jaw awˬ lawn chi awˬ shinˉ maˇ g'a caˇ chi ni maˇ jaˇ mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na 90% laˇ yaˇ bon yehˬ, bon yehˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ maˇ g'a toˆ. Aˉ k'aꞈ teˇ toˆ ve ce. Laiˉ g'aˇ โทรศัพท์ laˬ ve, a naˍ jaˇ saˍ laꞈ nawˬ laˬ tcuh gaˇ kaꞈ kuˬ laˇ maˇ g'a. Laiˉ g'aˇ k'o ngaˬ k'o awˬ meh cawˬ ve dawˇ law, awˬ meh luˬ daꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ sheˍ. Taˇ kuˬ k'oˆ piˇ ve nawˬ, saˍ laꞈ cawˬ ve saˍ laꞈ te tcuhˆ ngaˬ taˇ kuˬ. Maˍ saˍ laꞈ kanˉ nawˬ bon yehˬ hk'aw, saˍ laꞈ maꞈ k'aˉ teˇ caˉ a yeˇ maˇ yuˬ leh ngaˬ teˇ hkui a yeˇ ca yuˬ la k'o ngaˬ maˇ te k'oˆ ve mehˍ. Chi teˇ naꞈ g'a k'oˆ ve mehˍ nyi hk'aˬ hk'e le nyi a. A shu heuˆ cawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ g'a ve bon yehˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ a laˇ. Ha lehˬ k'oˆ ve mehˍ. Hk'aˬ htaˇ heuˆ cawˇ ve kaꞈ, ngaˬ awˬ yaˇ hk'a dehꞈ fuiˍ k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na taꞈ cuˇ yiˍ g'a piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le bon hkawˇ maˍ ve g'uˇ suhˍ k'ai awˬ hk'aw lo nyi laˇ sheˍ. Dawˇ hk'aˇ, hk'aˬ htaˇ heuˆ cawˇ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hpawˇ meh heuˆ cawˇ ve chi, a k'aw lawˉ chi beuꞈ awˬ tcuhˉ yaˇ ca hawˬ k'o cuˇ yiˍ g'a ca ve mehˍ. Iˉ oˬ ve chi, yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a g'aw g'a leh oˇ hk'e g'a huˉ yiˍ g'a ve mehˍ. Cuˇ yiˍ a shaꞈ ca shawˍ k'o suhˍ hk'awꞈ 22 hk'awꞈ hk'a gaˬ na maˇ shiˍ. Laˇ awˬ yaˇ kaꞈ oˇ hk'e ceh ceh g'a law cawˇ na maˇ shiˍ. Chi beuꞈ oˇ hk'e 15, 10 hk'awꞈ hk'a heuˆ ve chi, awˬ pa awˬ e mawˇ teˇ k'awꞈ ca chehˇ k'o awˬ hpawˇ meh hk'a te g'a. Chi pa taw awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve suhˍ hk'awꞈ te 22 hk'awꞈ hk'a gaˬ liꞈ hk'a dehꞈ heˆ cuˇ yiˍ caˇ kanˉ te jaw leh 22 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ k'o kanˉ te. Kanˉ te ve hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to huˉ yiˍ g'a sheˍ. Awˬ hpawˇ meh heuˆ gaˇ ve chaw nawˬ hk'aˇ nawˬ maˇ ca g'a leh nawˬ hk'aˇ nawˬ huˉ yiˍ maˇ g'a k'o taˇ heuˆ. Awˬ pa awˬ e suh la ve yoˬ chi beuꞈ. Chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ, hk'oˆ kaꞈ te caˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Kanˉ g'a cawˬ ve mehˍ nawˬ hk'aˇ nawˬ. Nawˬ yaˇ paˍ nawˬ miˇ yaˇ miˇ k'oˆ piˇ, kanˉ nawˬ hk'aˇ nawˬ huˉ yiˍ g'a hk'awꞈ nawˉ awˬ hpawˇ heuˆ awˬ miˇ heuˆ. Naˍ baꞈ shehˆ oˇ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ le yaˇ cawˬ. Yaꞈ k'a ca le hk'aw heuˆ leh naˍ baꞈ shehˆ le. Teˇ nyiˇ chi cuˇ yiˍ cawˬ a shu yawˇ to huˉ yiˍ g'a hk'awꞈ nawˉ e, yehˬ k'a ca k'oˆ laꞈ k'awꞈ toˆ k'oˆ ve htaˇ k'oˆ ve mehˍ. Teˇ nyiˇ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ k'o shehˆ taˇ te k'oˆ ve. Paˍ uiˍ jaˇ chi beuꞈ yehˬ k'a hk'aw ciˉ cawˬ hk'aw kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ chehˇ ve leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ nyi a sheˍ. Teˇ nyiˇ shehˆ kaꞈ maˇ ca teˇ teˇ awˇ te ve. Cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ, kanˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'awꞈ cawˬ laˇ ve law nyi. Paˍ lo ceh meh laˇ. Chi pa taw, heuˆ hk'aˇ a shu heuˆ tuˬ ve, heuˆ hk'aˇ leh awˬ yanˇ kaꞈ g'a shiˍ ve. Ciˉ cawˬ hk'aw lo haˆ maˍ awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ mehˆ k'awꞈ leh ve mehˍ. Awˬ shinˉ daꞈ ve mawˬ gaˇ jaˇ. Teˇ naꞈ a shu heuˆ cawˇ kaꞈ g'a maˍ ve, hk'aˬ htaˇ heuˆ cawˇ ve leh hk'aˬ hk'e te leh heuˆ cawˇ ve kaꞈ g'a maˍ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu k'oˆ chi, awˬ hpawˇ meh heuˆ daꞈ chi caˉ daꞈ hawˍ daꞈ ve chaw yaˇ leh G'uiˬsha. Nyi a taꞈ sheˍ chi beuꞈ awˬ tcuhˉ yaˇ kaꞈ leuˆ g'a maˍ sheˍ nawˬ hk'a shuˍ teˇ g'aˇ le chi beuꞈ. Hawˉ hk'aˇ heuˆ kaꞈ hpehꞈ ve, yaˇ miˇ kaꞈ heuˆ hpehꞈ ve chi beuꞈ. Bon yehˬ hk'aw yehˇ maˇ hpehꞈ chi G'uiˬsha awˬ lawn cehˇ kaꞈ maˇ cawˇ mehˍ. A shu heuˆ kaꞈ hpehꞈ ve, a shu heuˆ kaꞈ hpehꞈ ve chi beuꞈ. Chaw mawˇ yaˇ nehˬ kaꞈ heuˆ hpehꞈ ve hk'e k'oˆ ve maˇ ca fuiˍ taˍ ve awˬ tcuhˉ yaˇ. Liꞈ hpu hk'aw maˇ heˆ mehˍ. Chi g'a shiˍ ve. Chi pa taw, chi aꞈ nyi htaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, nawˬ hui ve awˬ to lehˬ Hkriꞈ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Hk'e te leh, Hkriꞈ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ yuˬ leh meh maˍ laˉ ve awˬ hk'eun hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ ve laˇ? Maˇ heˆ. Meh maˍ laˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw lehˬ, yawˇ geh awˬ to teˇ to tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ maˇ shiˍ laˇ? K'oˆ gaˇ ve chi teˇ geh zuhꞈ ve k'oˆ ve mehˍ. Hkriꞈ yaˇ k'o Hkriꞈ yaˇ ceh teˇ fuiˍ laˇ ve leh chi hk'aw lo k'awꞈ tehˆ laˇ ve chi sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yoˬ k'o, Yeˍsuˆ maˇ heˆ ve ca heuˆ k'o, oˇ ve lawˇ kiˍ yaˇ ceh oˇ shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui hk'a shuˍ k'oˆ gaˇ ve chi k'oˆ tehˆ laˇ ve. Leh meh maˍ laˉ htaꞈ nyi ca zuhꞈ k'o, meh maˍ laˉ ve yawˇ awˬ to htaꞈ teˇ hpehꞈ la ve awˬ lawn k'o, yawˇ huiˉ maˬ lehˬ teˇ to teˇ hpehꞈ la ve tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve mehˆ laˇ. Chi pa taw caˉ daꞈ ve k'oˆ a laˇ k'o, nyi ngaˬ hui chi g'a na g'a ve teˇ g'aˇ le le, awˬ hpawˇ mvuhˇ heuˆ daꞈ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi laˬ shuˍ le. G'uiˬsha mehˍ coˇ ce lo le. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo leh nyi a taꞈ sheˍ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha g'a caˉ daꞈ ve, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ le awˬ hpawˇ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ, chaw hpawˇ hpawˇ kaꞈ caˉ daꞈ ve chi htaꞈ k'oˆ ve mehˍ, sheˍ yoˬ mehˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve. Chi pa taw nyi hkawˇ na chehˇ ve maˇ yoˬ chaw heuˆ hpehꞈ laˇ, maˇ hpehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, heuˆ cawˇ laˇ, cehˇ kaꞈ maˇ ca cawˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ heuˆ k'oˍ ve chaw k'o yaꞈ nyi kaˇ ve g'a na mehˍ le, baˬ hk'aˇ yaꞈ hk'aˇ taˇ caˍ, g'aˇ hteꞈ g'aꞈ shaˉ leh G'uiˬsha hk'aw k'awꞈ la chi teˇ maˬ g'a cuˇ caˇ ve mehˍ. Chi pa taw naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a le ca ve awˬ hk'aw lo a k'aw lawˉ teˇ maˬ g'a na g'a cawˇ ve lehˬ, awˬ hpawˇ maˇ heuˆ daꞈ ve k'o, hk'a dehꞈ chaw yaˇ leh G'uiˬsha caˉ daꞈ hawˍ daꞈ ve k'oˆ ve mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, awˬ lawn chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ g'a na g'a cawˇ ve chi tcuhˉ zuhˬ le le. Yehˬ k'a ca ve k'oˆ laˇ k'o, caˉ daꞈ ve ceh maˇ heˆ mehˍ le. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ Liꞈ hpu awˬ ca nyi k'o, chaw nyiˇ g'aˇ chi hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ chi yawˇ nyiˇ g'aˇ ka tiꞈ te daꞈ ve, ka tiꞈ shaˉ hkiˆ chi yawˇ nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha ka tiꞈ te ve mehˍ. Leh yawˇ nyiˇ g'aˇ hk'aˇ yawˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ ka tiꞈ te ve mehˍ. Awˬ hpawˇ maˇ heuˆ daꞈ ve chi, shehˆ kaꞈ keu cawˇ kaꞈ maˇ sheˍ, laiˉ g'aˇ k'o keu k'oˆ laˇ ve chaw hk'aw lo leh awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ nyiˇ hpawˇ ceh a yeˇ uiˍ jaˇ ve, ka tiꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'oˆ ve mehˍ. Ka tiꞈ chi te ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw te ve le. Nawˬ ka tiꞈ te awˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le. Haꞈ shaˉ tuˬ, huˉ yiˍ tuˬ, yeˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ huˉ yiˍ tuˬ k'oˆ leh te maˇ heˆ laˇ. Shaˉ hkiˆ hkanˍ ve mehˍ awˬ hpawˇ maˇ heuˆ daꞈ ve chi nawˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ leh chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ chi htaꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve mehˍ. G'uiˬsha chaw yaˇ ka tiꞈ te ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve chaw htaꞈ nyi daꞈ le chi ka tiꞈ te ve. Tawˆ k'ai ve liꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ a ve la daꞈ jaˇ chi awˬ lawn. Chi pa taw awˬ hpawˇ maˇ heuˆ ve chi nyi taˍ sheˍ le. Awˬ baˬ maˇ yuˬ ve chaw hk'aˬ hk'e te nawˬ ka tiꞈ te hpehꞈ le. Awˬ lawn k'o, heuˆ daꞈ ve chi G'uiˬsha leh chaw yaˇ nyiˇ g'aˇ ka tiꞈ te daꞈ ve k'o, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha yuˬ ve ka tiꞈ te daꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma ka tiꞈ te ve le chi teˇ maˬ k'oˆ k'o nyi laˇ sheˍ le. Liꞈ hpu k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ leh chaw yaˇ ka tiꞈ te ve, Hkriꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ka tiꞈ te ve tehˆ a laˇ ve mehˍ. Leh awˬ hpawˇ awˬ miˇ mehˆ ka tiꞈ te ve Liꞈ hpu k'awꞈ ca nyi k'o, nyi a taˍ sheˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve. K'oˆ daꞈ ve chi awˬ hpawˇ maˇ heuˆ k'oˆ k'o, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ chi teˇ geh k'ai tuˬ k'oˆ ve kaꞈ, G'uiˬsha kaꞈ ka tiꞈ tawˇ piˇ leh, ngaˬ nyiˇ g'aˇ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ nyiˇ g'aˇ tawˇ piˇ daꞈ ve hk'aw lo chi teˇ maˬ k'oˆ ve mehˍ. Chi hk'e te g'a ve chi lawˇ kehˬ yaˇ te hpehꞈ laˇ maˇ hpehꞈ. Maˇ yeˬ ve chaw lehˬ maˇ hpehꞈ ve hk'a dehꞈ k'oˆ k'o, chi pa taw yehˬ k'a k'oˆ ve chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve mehˍ. G'uiˬsha leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hpawˇ awˬ ma hk'e te shawˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw ca nyi k'o, G'uiˬsha leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ hpawˇ hk'e le shawˍ ve mehˍ. Leh tawˇ hkawˇ yehˇ laˇ ve chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ka tiꞈ te ve k'oˆ ve, yawˇ miˇ ma hk'e le yawˇ ka tiꞈ te piˇ ve kaꞈ tehˆ a laˇ ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ mehˍ. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ chi hk'e te tehˆ a laˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ maˇ haꞈ yuˬ laˇ le tehꞈ nawˬ hui k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ heuˆ daꞈ ve yaˇ miˇ htaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve pa taw yoˬ. Chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw mehˍ. Chi Maˍlaˍhkiˆ liꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hawˉ hk'aˆ paˍ k'o, a ciˉ ciˉ ceh laˇ k'o yaˇ miˇ awˬ lawn ca ve, maˇ dawˇ cawˇ laˇ k'o yaˇ miˇ baˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ ca ve. Leh G'uiˬsha k'oˆ ve, hk'awꞈ nawˉ yawˇ G'uiˬsha g'aꞈ ca ve, G'uiˬsha yawˇ hkawˇ maˇ na. Awˬ lawn k'o, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ hui yaˇ nehˬ hpehꞈ htaˇ g'a taˍ ve heuˆ taˍ ve awˬ miˇ ma hui htaꞈ nawˬ aˬ htoꞈ ma te le, ka tiꞈ, ka tiꞈ piˇ a ve. Laˇ yaˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ le, oˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ceˇ. Suh kaꞈ te kaꞈ k'oˆ nyi nawˬ hui daꞈ jaˇ law ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ kehˉ a. Mehˆ kaꞈ cuˉ kaꞈ, hkui sheh hteh kaꞈ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Cawˇ kaꞈ chu kaꞈ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le, ngaˬ k'oˆ keu ve jaˇ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve a. Daꞈ maˇ daꞈ kaꞈ, k'oˆ gaˇ hteꞈ k'oˆ maˇ g'aˇ hteꞈ hehˇ maˇ heˆ laˇ, naˍ naˆ g'aˇ hteꞈ hehˇ tuˬ te ve a. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ leh chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ka tiꞈ te ve. Nyi a taˍ sheˍ, chi htaꞈ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ oˇ hk'e te ve awˬ hpawˇ meuˇ heuˆ daꞈ chi G'uiˬsha kaꞈ ka tiꞈ te leh chaw yaˇ kaꞈ ka tiꞈ te daꞈ ve. Chi hk'e ceh ceh ka tiꞈ te daꞈ ve chi nawˬ yonˍ maˇ g'a ve chaw k'o nawˬ hk'aˬ hk'e te te hpehꞈ le. Maˇ daꞈ ve chaw hk'aˬ hk'e te te hpehꞈ le leh leuˉ leh k'oˆ ve G'uiˬsha maˇ yonˍ ve chaw k'o hk'aˬ hk'e te ka tiꞈ te hpehꞈ le. Chi htaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ hui yaˇ nehˬ htaˇ g'a taˍ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui oˇ ve ka tiꞈ htaꞈ maˇ shaˉ. Yawˇ hui lehˬ nawˬ hui ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ yawˇ hui htaꞈ ka tiꞈ yeˬ tuˬ tehꞈ, G'uiˬsha ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve htawˇ, ka tiꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ hui maˇ k'awꞈ yuˬ maˇ heˆ k'o te luˬ ve. Nyi a chaw kaꞈ k'oˆ ve le, chaw yaˇ kaꞈ chaw yaˇ nyiˇ g'aˇ ka tiꞈ te daꞈ leh, chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ te ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve. Chi pa taw laiˉ g'aˇ chi ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi mehˍ, awˬ hpawˇ maˇ ga naˍ taw hk'e le te heuˆ ve hk'e maˇ heˆ mehˍ hk'a dehꞈ k'oˆ k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi pa taw ka tiꞈ te ve chi kaꞈ G'uiˬsha leh chaw yaˇ mehˍ awˬ hpawˇ maˇ heuˆ ve. Chi pa taw a shu teˇ g'aˇ kaꞈ mvuhˇ miˬ g'uˇ heuˆ ve maˇ hpehꞈ. Hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ g'a ca ve, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la piˇ taˍ ve maˇ heˆ laˇ? Yawˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ dawˇ law leh chi hk'e te laˇ ve le? Nawˬ hui yaˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ maˇ g'a baˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'aˇ hteꞈ awˬ hk'aˇ ca ve, Chi hk'e te ve hk'a le, ka tiꞈ chi maˇ haꞈ shaˉ k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ shinˉ g'a caˇ le. Chi pa taw yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ chehˇ ve le. Awˬ hpawˇ meh heuˆ daꞈ ve chi hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve le. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ ka tiꞈ te daꞈ ve chi awˬ ha daꞈ jaˇ ve kaˇ laˇ k'o le, mawˇ htaˇ kaꞈ yawˇ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ tuˬ te puiˉ ve awˬ hpawˇ meh awˬ hk'aˇ cawˬ ve chi daꞈ ve teˇ maˬ le. Chi pa taw chi kaꞈ g'a henˇ yuˬ cawˇ ve awˬ hpawˇ meh le. Mawˇ a laˇ k'o baˬ tuˬ hk'aˇ taˇ ca. Awˬ miˇ ma htawˇ kaꞈ awˬ hpawˇ hui peuˬ hawꞈ nawˉ k'o awˬ ngaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ. Awˬ ngaˇ maˇ daꞈ ve taˇ te le. Awˬ ngaˇ hk'a dehꞈ gu, awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ ngaˇ hk'a dehꞈ gu le. Daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ daꞈ jaˇ ve miˇ ma teˇ g'aˇ ve g'a hpehꞈ piˇ ve mehˍ. G'uˇ suhˍ k'ai shaˍ le awˬ lawn dawˇ hk'aˇ lonˉ caꞈ. Chi pa taw Hkriꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ caˉ daꞈ ve htawˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ mehˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma hk'e le te leh shaˉ hkiˆ te daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ hk'aw k'oˆ ve le, 1 Kawˇrenˍhtuˆ maˇ k'oˆ le awˬ lawn chi hk'a dehꞈ k'oˆ a ve mehˍ. Nyiˇ haˍ laˇ sheˍ Liꞈ hpu k'oˆ ve, Awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ moˍ htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ. Nyi taˍ sheˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ daꞈ la kehˬ la tuˬ iˉ kaˆ tsuhˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ lehˬ bon hkawˇ htaꞈ yehˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tsuhˇ kehˬ piˇ ve yoˬ. Hk'e te tuˬ awˬ pon le, yawˇ awˬ to chiˇ aꞈ piˇ ve. Chi nyi taˍ sheˍ k'oˆ gaˇ ve le, hk'e ceh ceh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'o nawˬ g'a te ve kaꞈ g'a hawˍ ve shaˉ hkiˆ oˇ ve aꞈ. Chi pa taw teˇ ceuˬ le le yawˇ chi hk'e te ve, Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve chi, ngaˬ hui kaꞈ yawˇ ve awˬ hpawˇ hk'e le te leh ceuˇ caˬ yawˇ k'o yawˇ miˇ ma hk'e le te leh chi hk'e te laˇ ve, chi teˇ maˬ te ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le nyi te, yawˇ aˬ htoꞈ ma te Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tsuhˇ kehˬ piˇ ve tehꞈ k'oˆ k'o, daꞈ kehˬ ve, yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve, awˬ kuiˉ maˇ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve hpehꞈ la tuˬ yawˇ chi hk'e te ve yoˬ. Chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a na g'a leh g'a shiˍ htaˇ, awˬ hpawˇ ma heuˆ daꞈ ve chi hk'a dehꞈ k'o ka tiꞈ shaˉ hkiˆ G'uiˬsha leh chaw yaˇ te ve mehˍ. Chi pa taw tawˇ hkawˇ tcuh sehˆ k'o hk'aˬ hk'e te leh maˇ yonˍ ve chaw ngaˬ hui heuˆ hpehꞈ tuˬ le. Heuˆ maˇ hpehꞈ, heuˆ maˇ cawˇ, maˇ heuˆ cawˇ tehꞈ tehꞈ ve chi g'a na g'a ve mehˍ. Nyi laˇ sheˍ awˬ ha teˇ maˬ daꞈ jaˇ ceh le. G'uiˬsha leh chaw yaˇ ka tiꞈ te daꞈ ve, Hkriꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ka tiꞈ te daꞈ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma ka tiꞈ te daꞈ ve chi hk'a shuˍ shuˍ ve mehˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma ka tiꞈ te daꞈ k'o chi teˇ maˬ g'uiˇ ve chi daꞈ jaˇ. Laiˉ g'aˇ yaˇ ehˉ htaˇ k'o g'uiˇ jaw le, nawˬ hui Christmas te ve maˇ maw k'o te tuˬ na maˇ sheˍ. Hkui peˍ chiˇ ve chi teˇ geh teˇ g'aꞈ k'ai ve mehˍ, teˇ hpawˇ teˇ g'aꞈ k'ai ve hk'e ceh maˇ heˆ sheˍ mehˍ. Teˇ hk'aˇ teˇ g'aꞈ k'ai ve leh awˬ yanˇ kaꞈ hk'e le g'a hawˍ ve mehˍ. Chi maˇ hawˍ maˇ hpehꞈ. Leh teˇ g'aˇ le le baˬ maˇ hpehꞈ, teˇ g'aˇ le le g'a k'ai ve, g'a jehˇ k'o teˇ g'aˇ le g'a jehˇ ve, chi hk'e le ve mehˍ. Awˬ hpawˇ ma caˉ daꞈ jaˇ ve chi ngaˬ hui chi pa taw ka tiꞈ te ve laˇ awˬ yanˇ hehnˇ jaˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve le, mehˆ cuˉ chu g'a cawˇ kaꞈ, na kaꞈ, gawˬ kaꞈ, chehˇ sha kaꞈ, paw kaꞈ, ha kaꞈ, sha kaꞈ, hk'a peu-eˬ k'oˆ keu-a ve nyi a te teˇ hkui baˬ ve maˇ jaˇ. Maˇ g'a jaˇ, awˬ kaꞈ le mvuhˇ miˬ g'a ca g'a jaˇ ve ceˇ. Chaw hpawˇ k'o haˉ chaw haˉ pa te, awˬ hpawˇ haˉ chaw haˉ pa te, awˬ hk'aˇ le hk'e te ve. Yeˍsuˆ nawˬ k'oˆ taˍ hk'aw ma le, tuꞈ hkanˍ kaꞈ haˍ g'awˇ kaꞈ teˇ geh maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi beˬ ve lawˇ ve gaˬ la, a shu kaˇ ciˇ ve hk'e g'a caˇ piˇ, shu g'a caˇ ve hk'e g'a caˇ piˇ hk'e nawˬ oˇ hk'e ca te hk'e nawˬ hk'aˬ le, yehˬ miˉ g'aˇ hteꞈ hpaw ve beˬ ve lawˇ ve g'aˇ hteꞈ gaˬ la ve, maˇ ve luˬ jaˇ law. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui shiˍ ngaˬ kehˉ awˬ lawn chi g'a kaˇ ve, hk'aw nyiˇ ceh le oˇ hk'e te k'ai leh daꞈ ve hpehꞈ la ve hk'awꞈ nawˉ haꞈ jaˇ. Awˬ lawn k'o nawˬ ka tiꞈ te ve kaꞈ nawˬ maˇ haꞈ shaˉ, nawˬ yaꞈ ve, awˬ shinˉ luˬ ve chi hk'aw maˇ na le chi g'a mawˬ ve mehˍ. G'uˇ suhˍ haˉ k'ai mehˍ. Naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hpawˇ ma heuˆ daꞈ ve k'oˆ htaˇ, yehˬ k'a le caˉ daꞈ ve, yehˬ k'a hk'aw lo caˉ daꞈ ve ceh maˇ heˆ le. Ka tiꞈ ka te daꞈ leh naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ, awˬ hpawˇ maˇ heuˆ daꞈ ve chi G'uiˬsha htaꞈ uˉ k'oˍ pui ve mehˍ. Chi g'a na g'a ve laˇ awˬ hkawˇ maˇ cawˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ ve chi hk'a dehꞈ tcuhˉ kuiˬ k'oˆ k'o, G'uiˬsha uˉ k'oˍ pui ve mehˍ. Chi pa taw lawˇ kiˍ yaˇ heuˆ leh G'uiˬsha uˉ k'oˍ pui hpehꞈ laˇ? Aˉ hpehꞈ. Chi teˇ naꞈ kaꞈ awˬ hk'aw lo chi g'a fuiˍ g'a ve mehˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ leh neˇ daꞈ kehˬ ve taˇ tuˬ g'a te ve, G'uiˬsha loˍ cawˇ ve leh ngaˬ hui chi te ve teˇ ceuˬ le chi ngaˬ hui awˬ to chi G'uiˬsha uˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ le hpehꞈ mehˍ. Caˇ ve dawˬ ve yaw ve kaꞈ chi pa taw, hk'aˬ hk'e te lawˇ kiˍ yaˇ ca heuˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ k'o, oˇ ve shaˉ hoꞈ aꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ te ve maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Chi pa taw awˬ hpawˇ maˇ heuˆ ve chi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve, G'uiˬsha taꞈ uiˍ yawˆ yaꞈ ve, G'uiˬsha uˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Nyi hk'aw nyiˇ chi hk'awꞈ heuˆ laˬ ve le, nawˬ dawˇ law laˇ, chi kaˇ dawˇ law laˇ sheˍ. Oˇ, ngaˬ awˬ hpawˇ maˇ heuˆ ve chi G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve law ve aꞈ. Maˇ dawˇ nyi k'o hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ g'a hpehꞈ le. Chi teˇ geh dawˇ hk'aˇ nyi laˇ sheˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve pa taw yawˇ ve bon htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˇ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ hui awˬ to teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve taˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ taˇ piˇ-oˆ. Chi hk'e te ve lehˬ, te kuiˬ ve leh oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ hteˇ ca k'oˆ k'o, teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, g'a te cawˇ ve ngaˬ hui yawˇ htaꞈ g'a taˇ ve, taˇ ve aˬ htoꞈ ma le, teꞈ chehˇ ve tuˉ taˇ tuˬ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a hpehꞈ piˇ ve, chi teˇ ceuˬ le le awˬ lawn mehˍ. Yawˬ ve hpawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve taˇ tuˬ g'a hpehꞈ piˇ ve G'uiˬsha loˍ cawˇ ve, hpu shi yehˇ hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi k'oˆ shawˉ k'oˆ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ g'a piˇ ve, tawˇ yaw daꞈ meuˇ daꞈ hpawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ g'a piˇ ve, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ g'a piˇ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ lawn k'o, 24 naˍ riˍ chi hk'aˬ le teꞈ chehˇ ve taˇ tuˬ chi g'a hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ ceh maˇ heˆ mehˍ. Oˉ k'oˍ pui ve bon yaꞈ laˬ htaˇ maˇ heˆ mehˍ. Hk'aw htaˇ leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve hk'aw teˇ yanˇ le. Hk'aw teˇ nyi le, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ le le, hk'aw teˇ ceuˬ ceh le, teˇ ceuˬ le le, yaw hpawˇ, dawˇ hpawˇ, te hpawˇ, veuꞈ deh hpawˇ, caˇ hpawˇ, dawˬ hpawˇ, teˇ ceuˬ le le mehˍ. Chi pa taw shinˉ nyi htaˇ ceh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui maˇ heˆ mehˍ. Chi k'awꞈ hpawˇ laˇ oˬ yaˇ caˬ suhˉ caˇ ve heh jaˇ la teˇ k'awꞈ le kehˉ k'oˆ ve k'awꞈ nawˉ k'o bon htoˇ, bon maˍ ve kaꞈ suh la ve yoˬ. Teˇ ceuˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ shaˍ teꞈ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve chi caˬ suhˉ caˇ htaˇ ceh maˇ heˆ mehˍ. Teˇ yanˇ le le, leh hk'awꞈ kaꞈ le, hk'awꞈ kaꞈ ceh le, teˇ kaˬ le le, teˇ kaˬ le le, teˇ yanˇ le le, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ g'a piˇ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ taˇ tuˬ 24 naˍ riˍ G'uiˬsha piˇ ve hpehꞈ ve. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. Awˬ lawn k'o, guiˇ yaꞈ ve chaw lehˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha tcuhˍ yaꞈ ve yoˬ. Guiˇ yaꞈ leh haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw G'uiˬsha tcuhˍ yaꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui a shaꞈ chi G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve g'a hpehꞈ ve. Awˬ hpawˇ maˇ heuˆ daꞈ ve chi G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ shaˉ hawˉ ve daꞈ kehˬ ve chi teˇ maˬ g'a hpehꞈ piˇ ve leuˉ leh, oˇ hk'e hpehꞈ ve k'o, chi pa ceˇ kaꞈ maˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ leh awˬ g'euˆ ba ve hpehꞈ la tuˬ loˍ jaˇ. Chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ hpehꞈ la ve. Chi pa taw law chehˇ ve a shu teˇ ceh le, Laˇ huˍ yaˇ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ miˇ, henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ g'a chehˇ ve cawˬ laˇ chi veuꞈ mawˬ leh nyi. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ maˍ maˇ shehˍ k'ai k'o, a shu teˇ g'aˇ hk'e hpehꞈ tawˆ la tuˬ le. Haˉ jaˇ chi beuꞈ. K'awꞈ teˇ g'aˇ kaˇ kaꞈ oˇ hk'e ceˇ, oˇ hk'e ceˇ, oˇ hk'e ceˇ k'oˆ a kaꞈ haˍ jaˇ. Laˇ kaꞈ k'o bon maˍ tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ, awˬ hpawˇ maˇ heuˆ a k'oˆ laˇ k'o le dawˇ kuiˬ maˇ tawˆ. Leh teˇ ceuˬ k'awꞈ kawˆ jaˇ ve chi beuꞈ, oˇ chaw suh laˇ k'o hk'aˬ hk'e te chaw suh ve awˬ lawn ca k'oˆ leh yawˇ suh paˍ oˇ suh ma chi awˬ lawn daꞈ ve maˇ tehˉ law. Hk'aˬ hk'e bon hkawˇ ca maˍ tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ. Chi pa taw k'oˆ laˇ gaˇ ve le, a shaꞈ maˇ daꞈ leh suh k'o taˇ kuˬ laˇ k'oˆ ve bon maˍ tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma chiˇ mvuh tuˬ cawˬ leh yawˇ a shaꞈ chi teˇ laˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ ngaˬ hui a shu yawˇ a shaꞈ chi G'uiˬsha g'a taˇ leh G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve taˇ tuˬ oˉ k'oˍ pui hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ te k'o, hk'aˬ hk'e te huˉ yeˬ g'a tuˬ le. Chi teˇ maˬ tawˆ la ve meh. Chi pa taw awˬ hpawˇ maˇ heuˆ daꞈ ve k'oˆ htaˇ kaꞈ ngaˬ g'a shiˍ cawˇ ve, miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yawˇ ve nyi ma cawˇ jaˇ ve biˇ la tuˬ nawˬ hui htaꞈ fuiˍ taˍ ve nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Roˉmaꞈ 2, 12 ka naˉ 2. Yaꞈ shu teˇ awˬ hk'aw lo taˇ ve le, naˍ baꞈ nyiˇ awˬ hk'aw lo g'a pa hk'aˇ tawˆ la ve, oˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ laiˉ ceuˬ daꞈ la ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve meh. Hpiˇliˇpiˆ awˬ hiˉ k'oˆ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ leh meuˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ chi hk'e yoˬ. Hteˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, yawˆ yaꞈ keunˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, nyi sha ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, shu ve awˬ lawn daꞈ ve awˬ ceuˬ, g'a kaˇ ve hk'a peu-eˬ, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ, chiˇ mvuh kuiˬ ve teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ ve k'o, awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi-oˆ k'oˆ gaˇ ve le. Chi pa taw chi ngaˬ g'a shaꞈ mehˍ, teˇ ceuˬ le te ve dawˇ ve, g'a dawˇ nyi leh g'a uiˍ la ve, g'a hteˇ g'a cawˇ ve, g'uˇ suhˍ k'ai le. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, laiˉ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ jaˇ ve ngaˬ hui awˬ hpawˇ ma maˇ k'oˆ, yehˬ k'a maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ leh ngaˬ hui Hkriꞈ htaꞈ tanˇ piˇ leh oˉ k'oˍ pui ve a shaꞈ chi teˇ maˬ g'a hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ hpawˇ ma heuˆ daꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve hpehꞈ ve chi g'a shiˍ ve. Chi pa taw te ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ g'a piˇ ve teˇ geh g'aw laˇ sheˍ awˬ lawn chi daꞈ jaˇ. Hk'e te leh, nawˬ hui caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te-oˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 10, 31, teˇ ceuˬ le mehˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hpawˇ ma heuˆ ve kaꞈ taˍ leh teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui na nyi hkawˇ na chehˇ ve, yaꞈ nyi k'oˆ chehˇ ve le. Yehˬ k'a cawˬ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ mehˍ. Awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le, hpu shi mawˇ jehˬ g'aˇ hteꞈ ca ve kaꞈ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon g'a ca ve, kanˉ te g'a ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui tuˬ g'a ca ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'aˇ hteꞈ yehˇ, cuˇ yiˍ g'aˇ hteꞈ yehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon g'a ca ve mehˍ. Chi pa taw chi teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ daꞈ jaˇ leh biˇ jaˇ ve leh laiˉ g'aˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn na maˇ g'a kaꞈ chi teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ ceh taˍ laˇ kaꞈ lawꞈ jaˇ mehˍ. Hk'a na miˬ yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ, awˬ hpawˇ maˇ k'oˆ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn kaꞈ chi teˇ maˬ ceh awˬ hk'aw na nyi sheˍ, G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ g'a laˇ, chi teˇ maˬ caˇ k'o, chi teˇ maˬ dawˬ k'o, chi teˇ maˬ yaw k'o, chi teˇ kaꞈ k'ai k'o g'a laˇ. Chi ceh na nyi 1 Kawˇrenˍhtuˆ 10, 31, hk'e te leh nawˬ hui caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te-oˬ. Lawꞈ jaˇ mehˍ. Chi ceh kaꞈ, chi pa taw awˬ hpawˇ ma k'oˆ htaˇ le G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve, heuˆ daꞈ ve k'oˆ htaˇ, leh ngaˬ na nyi hkawˇ ca na k'o, hk'e k'o, lawˇ kiˍ yaˇ heuˆ ve chi hpehꞈ laˇ? Hk'aˬ hk'e te tuˬ le, maˇ hpehꞈ. Cawˇ laˇ? Ceh kaꞈ maˇ ca cawˇ taˍ ve maˇ hpehꞈ k'o, oˇ hk'e ve mehˍ. Leh luˬ hpawˇ maˇ jaˇ ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ maˇ hui kaꞈ heuˆ cawˇ. Oˇ hk'e hui hk'awꞈ nawˉ leh k'awꞈ la tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ hk'aw lo teˇ taw lonˉ ngaˬ hui yehˬ k'a ca ve k'oˆ htaˇ, heuˆ daꞈ ve k'oˆ htaˇ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ, ngaˬ hui leh na nyi hkawˇ hk'awꞈ cawˇ ve ce le kaꞈ le k'oˆ k'o, shu lawˇ kiˍ yaˇ heuˆ ve chi kaꞈ heuˆ hpehꞈ laˇ meuˇ hpehꞈ laˇ? Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ awˬ g'aˇ ciˉ kaꞈ heuˆ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ a. Heuˆ cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ, heuˆ cawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ a mehˍ. Maˇ hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, taˇ heuˆ k'oˆ kaꞈ le maˇ cawˇ ve hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ hpawˇ ma heuˆ daꞈ ve chi hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha leh chaw yaˇ caˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ heuˆ daꞈ ve chi hk'aˬ hk'e ma k'o, G'uiˬsha leh chaw yaˇ ka tiꞈ te daꞈ ve. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ awˬ hpawˇ ma heuˆ daꞈ ve chi G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve hpehꞈ ve. Chi pa taw g'aˇ daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve G'uiˬsha ve hk'aˇ suh ceh g'a te ve htaꞈ k'oˆ a ve. Chi pa taw, awˬ lawn chi ngaˬ hui k'aw lawˉ g'a na g'a ve hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ a veuˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ yonˍ ve chaw htaꞈ ceh g'a heuˆ ve, g'a heuˆ cawˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw g'aˇ piˇ leh chi hk'e k'oˆ laˇ ve, taˇ heuˆ maˇ yonˍ ve chaw htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, heuˆ daꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ caˇ daꞈ haw daꞈ ve nyi ma, ka tiꞈ te daꞈ ve shehˆ ma, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ, na g'a leh daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ dawˇ law veuˬ. Teˇ hkui jehˇ leh na nyi hkawˇ k'awꞈ la ve, 15 naˍ riˍ teˇ